Saluton carai kai bonvenon al nia nova episodo. Mi estas en mia laborĉambro kai mi devas diri che mi rigardas envie homoin kiuj povas promeni ekstere, ĉar la vetero estas grandiosa kai vi povos vidi iom de ĝi dum la medito. Do restu kun ni. Come dito con i Duncan. Saluton, kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Ho dio mi volas legi el tiron el traktajo Homaranismo, kiu venis el jaro 1906. La el tiron kiun mi legos legeblas en pagio 324. Longan tempon la iniziatoroi de la homaranismo ne curagis precise formuli sia in dogmoin, timante che tio kio teorie shainis bona e la practico eble montrigios ne plenumebla. Sed en la iaro 1905 ocasis io, cio neniigis ciu in duboin. En augusto 1905, en la Franza urbo Bonn-sur-Mer, havis locon la unua tutmonda congresso de esperantistoi, cies successo superis ciuin attendoin. Pli ol mil homoi, ciui alveturis en la plei diversai landoi de la tuta mondo, cae appartenis al 22 diversai popoloi, cae alla plei diversai religioi, cae filosofiai sistemoi, e la dauro de tuta semaino vivis cune, e la plei sincera amichezzo cae fratezzo, parolis inter si, exclusive nur en neutrala internazia lingvo, confessis religiaen principoin nur neutrale homain. Citiu racconto de la unua congresso en Bulonio estas penso veca al mi, char evidente pro la granda entusiasmo che un Zamenhof spertis tie cae tiam, li interpretis la volon cae la conduton de la ceestantoi lao sia propra perspectivo, cio evidente estis parte errara, se ni priugias cio occasis poste. Compreneble, por ni posteuloi, tio estas tre facila. Do ne ciui homoi confessis religie in principio in ur neutrale homain, ciel ni bones cias, exemple, cae ne estis nur sincera amichezzo cae fratezzo inter la ceestantoi. Sed ne estas tio la puncto ciu mi volas substrechi por instigi la cun mediton. Mi volas starigi demandon. Ciu iam aim occasis al vi che pro grande entusiasmo vi perdis iom de la obiettivezzo priugiante cio occasis en tiu entusiasma momento? Al mi effettive tio occasis ancao, same ciel Zamenhof, cae mi pensas che tio povas esti interessa puncto por compreni cial la proiecto Hillelismo-Homaranismo, tiam en 1906 almeno, estis tui poste en 1907 l'aula interviuo angla lingua al Zamenhof tutte forlasita, almeno publiche. Dankon pro via attento. Gis morgau, cae, ciel ciam, antauen, sen fine.